if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay... Oi, minhas lindinhas e meus lindinhos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, gente, hoje por aqui tem bastante coisa pra fazer, mas eu só vou compartilhar com vocês, né? Aqui dando uma arrumadinha na cozinha bem básica, tá? Não vou fazer assim, nada demais, trocar nada de lugar, né? Esse que é que eu gosto muito. Também não tem nada diferente, né, gente? Ainda não tá dando pra mim trazer aqui novidades pra vocês, tá bom? Por isso eu peço que vocês, ó, curta muito meus vídeos, tá? Pra tá me ajudando, pra mim tá trazendo aí novidade pra vocês, tá bom? No momento, gente, não mudou nada, tá tudo do mesmo jeitinho, né? Mas tô aqui, gente, pra atualizar vocês, né, gente, como é que tá, né? Assim, quero muito fazer algumas transformações aqui, mas no momento não tá dando, tá, gente? Mas se Deus quiser, logo, logo eu apareço por aqui com uma transformaçãozinha, uma mudançazinha diferente pra vocês, tá bom? Mas hoje, gente, eu só vou compartilhar uma organizaçãozinha bem básica aqui na minha cozinha. Também não vou mudar assim nada de lugar, tapaninho, essas coisas. Por quê, gente? Porque o rapaz vai vir ajeitar aqui a pia, então vai bagunçar tudo. Aí não adianta eu estar fazendo, né, gente? Tô um pouquinho meia rouca. Não adianta eu fazer hoje, tá? Porque amanhã eu acho que ele vem fazer esse negócio aqui da pia, então vai bagunçar tudo. E hoje, né, gente, só vou dar arrumadinha por aqui, fazer um bolinho, gente, um bolinho não, gente, fazer um pãozinho de liquidificador, que é uma delícia, no friozinho. Sem contar, gente, que o pãozinho de padaria tá muito caro, né? Então, se a gente puder fazer aquele pãozinho de liquidificador, que é bem fácil e rápido e gasta pouco gás, né, gente? Porque do jeito que as coisas estão caras, a gente tem que procurar, né, como se virar assim, economizando, né? Procurar economizar. Então é isso, gente. Vou fazer um pãozinho, vou deixar a receita do pãozinho aqui na descrição do vídeo, tá bom? Se quer que eu já tenho esse pão aqui no canal, mas hoje eu não tô ensinando receita, né? Não tô falando a receita assim, fazendo a receita do pão pra vocês. Vou fazer pra mim fazer um lanchinho aqui à tarde e vou aproveitar e deixo aqui na descrição, tá bom? Se vocês quiserem ver direitinho, passo a passo, tem um vídeo aqui no canal, tá bom? É só dar uma olhadinha aí que vocês vão encontrar, tá certo? Hoje é só pra atualizar vocês mesmo, né? Como é que tá as coisas por aqui, né, gente? Pra mim não ficar tão sumida. Então, é isso aí, tá bom? Sempre que tiver algo diferente, tô por aqui pra mostrar pra vocês. Então, vamos embora, né? O que eu tenho por aqui hoje é uma pia cheia de louça suja pra lavar. E dar uma arrumadinha aqui no fogão, aqui na bancada. Então é só isso, gente, que eu vou fazer, porque né, amanhã a casa vai ficar de perna pro ar, porque eu vou tirar tudo do lugar para o rapaz ir mexer nessa pia, tá bom? Então, vamos embora para o vídeo. Ah, gente, antes que eu me esqueça, tá bom? Por favor, deixa o joinha de vocês, para que o YouTube entenda, né, que vocês estão gostando do vídeo, para que o YouTube entenda que não é nada, assim, desrespeitoso, e ele indique, né, gente, meus vídeos para outras pessoas, tá bom? Ó, não esquece de deixar o seu joinha, tá bom? Deixa aí o joinha de vocês. Sei que, assim, tem pessoas que vêm, esquece de deixar, vai embora e não deixa o joinha. Então, o YouTube, né, termina que entende que não estão gostando do vídeo e não indica os vídeos, tá bom? Então, compartilha, gente, aí, ó, compartilha aí nos grupos da família. Compartilha aí, gente, com as amigas, compartilha os vídeos, ajuda aqui essa família a crescer, ajuda aqui esse canalzinho, ó, a subir, tá bom? Que só tem a ajudar, tá certo? But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Bom, gente, agora eu vou dar, ó, uma limpada aqui nessa bancada, né? Que já limpei ali a pia, tá bem limpinha. E agora eu vou dar uma organizada nessa bancada e deixar bem organizadinha. Vou colocar essa farinha aqui dentro, gente, que eu guardo aqui, né? Farinha, feijão na outra garrafa. Gente, depois que eu, ó, adaptei aqui essa ideia pra mim, eu adorei guardar os mantimentos nessas garrafas. É muito bom, né? Conserva muito bem, principalmente farinha, feijão, né? O feijão não cria aqueles bichinhos, por mais tempo que passe, não dá aqueles bichinhos no feijão guardado aqui, ó. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. Bom, gente,
terminei, né, aquele monte de louça, ficou assim, ó, né, a pia limpinha. Então deixa eu explicar pra vocês. Amanhã o homem vem arrancar essa pia, ele vai botar essa pia de novo, tá? Só vai, ó, ajeitar isso aqui tá vazando, isso aqui tá antigo, né? Então eu falei com ele pra gente botar um balcão aqui, mas ele disse que não tava podendo, né, no momento, então não posso fazer nada, né, gente, que a casa não é minha, não posso investir em aqueles balcão que já vem, né, a pia e o balcãozinho, né? Então eu não posso investir numa coisa daquela aqui, né, que a casa não é minha. Se um dia eu for embora, mesmo que eu leve, mas chega em outra casa já tem a pia, então eu não vou poder usar a pia, né, do balcão, então vai ficar parado sem eu usar. Então o que é que vai ser feito aqui, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. Ele vai botar uma cerâmicazinha aqui, ó, que isso aqui tá horrível, né, gente, muito feio isso aqui. Então ele vai botar uma cerâmicazinha aqui por baixo da pia, que eu nem vou mostrar a vocês como é que tá, porque está horrível, né? Que eu já mostrei em outro vídeo, isso aqui lá dentro é muito feio. Então ele vai botar uma cerâmicazinha aqui, vai botar lá dentro da pia também, né? Pelo menos vai ficar mais arrumadinho, tá bom? E, bom, depois eu mostro pra vocês como vai ficar essa pia, né? Depois que ele arrumar, amanhã o pedreiro vem pra fazer esse serviço aqui, tá certo? E o fogão, gente, ó, limpinho, né? A bancadinha, como eu falei pra vocês, não ia mudar nada, tá assim, também não tem nenhuma novidade, tá bom? Aí eu vou deixar aqui, ó, meu Nescafezinho, ó, né? E ficou assim, gente. Aqui coloquei esses dois potezinhos, tá sem nada, porque eu vou fazer compras ainda, né? Acho que lá pra quarta-feira, gente, eu vou fazer compra. Talvez eu mostre pra vocês, né, em outro vídeo, as compras, compartilhe as compras com vocês. Então, é isso aí, tá bom? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay
you get bored of killing me. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.